Le championnat du monde d'endurance FIM EWC a pris son envol au Mans avec la 48e édition des 24 heures moto. Cette course emblématique a vu le Yacht Yamaha triompher, tandis que le Kawasaki WeBike Trickstar a mené une grande partie de l'épreuve. L'ERC Endurance a complété le podium, témoignant d'une compétition acharnée. Les pilotes ont fait preuve d'un esprit de compétition remarquable sur le circuit Bugatti, offrant aux spectateurs un spectacle captivant et riche en émotions. Les photos de cet événement immortalisent l'intensité et la passion qui animent l'univers de l'endurance moto.